Бүгүн республика икки улууһугар Уус Алдаҥҥа уонна Кэбээйигэ ис дьыала органнарын салааларын саҥа дьиэлэрэ аһылыннылар. Борҕоҥҥо полиция дьиэтэ үлэҕэ киирэр үөрүүлээх тэрээһинигэр ис дьыала миниистирэ Владимир Прокопенко кытынна. Сиһилии кэлэр материалга. 1932 сыллаахха Уус Алдан оройуона тэриллибитин кэннэ аан бастаан милиция үлэһиттэрэ баар буолбуттара. Онтон 1946 сыллаахха бастакы дьиэлэрэ тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Ол кэннэ сэттэ сыл буолан баран, бүгүн саҥа полиция дьиэтин үөрүүлээх быһыыга-майгыга астылар. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ кыттыыны ыллылар Саха Республикатын ис дьыала миниистирэ, полиция полковнига Владимир Прокопенко, профессиональнай үөрэх, кадры бэлэмнээһин уонна аттаран туруоруу миниистирэ Дмитрий Глушко уонна да атыттар. Сегодня мы в республике открываем второй отдел внутренних дел модульного типа. Решением министра России было, были выделены деньги для того, чтобы в коротко сжатые сроки мы могли возвести хорошие условия для работы наших сотрудников. Полиция дьиэтин тутуу кулун тутар ыйтан кэпсэтиитэ саҕаланан, Ис дьыала отдела министерствотын кытта улуус дьаһалтата сөбүлэҥ түһэрсэн, улуус өттүттэн 14 миллион көрүллүбүтэ. Вертикальный планировкаҕа үлэ барбыта сирин выделыгар те условияларга уонна ити уот уонна оттук ситимнэригэр холбонууга. Ити өттүтүгэр буоллаҕына биһиги үлэбитин оттон барытын аукционнары ыытан ФЗ-44-нан сүрүннээн оҥорбуппут. Үөрүүлээх күҥҥэ саастарын тухары уустук уонна эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлээн ааспыт милиция бэтэрээннэрэ кэлэн, үөрүүлэрин үллэһиннилэр, эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Бииргэ үлэлээбит коллегаларым бу саҥа дьылга киирбиттэриттэн наһаа үөрдүм. Уонна үчүгэй үлэни кинилэргэ ситиһиилээх, дьаныардаах, киэҥ далааһыннаахтык, көҕүстээхтик, чиэһинэйдик үлэлииллэригэр баҕарабын. Мас хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сайын ортото үлэтин саҕалаан тутан киллэрдэ. Кэлэр нэдиэлэҕэ көһөн кэлэн олохтоохтук оҥостон полиция сотрудниктара саҥа полиция дьиэтигэр үлэлиэхтэрэ. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Уус Алдан.